Космонавтикӕйы боны цытӕн уагъд ӕрцыд Цхинвалы районы гом турнир уырыссаг шашкӕтӕй. Ауагъта сӕ районы администрацийы спорты хайад Тъуриты Тенгизы сӕргълӕудӕй. Хайад сӕ райстой республикӕйы алы районтӕй 14 минӕвары. Турниры уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ уыдон кӕрӕдзимӕ фембӕлдысты фӕйнӕ иугай хӕттыты. Ома сӕ алчидӕр акодта 13 партийӕ. Сӕ фӕстиуджытӕм гӕсгӕ иуыл фылдӕр очкотӕ ӕрӕмбырд кодта Цхинвалы районы минӕвар Тедеты Николай ӕмӕ ссис ерысты уӕлахиздзау. Дыккаг бынат ӕрцахста Лалыты Павел. Уый та хъахъхъӕдта республикӕйы столицӕйы спортивон кад. Ӕртыккаг бынат бацахсыныл цыд карз спортивон тохтӕ. Ӕмхуызон очкотӕ ӕрӕмбырд кодтой Знауыры районӕй Гӕджиты Томас ӕмӕ Цхинвалы районы минӕвар Джиоты Павел. Уымӕ гӕсгӕ дыууӕ дӕр нымад ӕрцыдысты турниры бронзӕйон призертыл. Абоны турниры хайад райстой нӕ бӕстӕйы алы районтӕй ӕмӕ горӕттӕй дӕр. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди сӕ ахаст, се ӕгъдау ӕмӕ сӕ раздӕр сӕ цӕттӕдзинад. Ныфс мӕ ис, ӕмӕ ахӕм турнир, ахӕм хорз ӕввӕдзӕн кӕй цӕудзӕни алы хатт дӕр. Иу ныхасӕй фӕнды мӕ зӕгъын, раарфӕ кӕнын алы районы спорткомитетӕн, алы районы администрацийы кусджытӕн ахӕм хорз командӕтӕн кӕй рарвыстой, уый тыххӕй. Нӕ бон цы уыди, мах дӕр уый архайдтам, иу конфликтон ситуаци дӕр нӕ уыди, ӕвиас хъӕзтыты мидӕг. Ерысты уӕлахиздзау ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кады грамотатӕ, майдантӕ ӕмӕ кубоктӕй. Иуыл ӕвзонгдӕр хайадисӕджы приз лӕвӕрд ӕрцыд Хыбылты Оксанӕйӕн. Уӕлахизмӕ тырнындзинады приз та райста Къӕбулты Григорий.